Welcome to the leading site news. Kardong pininili the leading site news abirta ke thanpon jia bang nili sami semilin therapy. Aprangsi the leading site news ang kelang dun do anabang po abang pia pansita kardong pipaje reglo kardong. Angjok Teron Keso deda jog Local MAC Pabitra Rongpi aphan lapen CEM Dr Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lakha phon Nilip Constituency keparlo Koilamati Sarthe Terang arong amekar Angjok Teron chiklo ejon sose pen Keso cholong lo. Akeso abang akeng anat ebeng anki kecho sonsi seklun anpin. Laso Keso abi kitan pik na jog nahok ta damun amek ano jang un pin lasi Keso abi kitan pik jog akhiadat ke do anta cepadoi lapen medical college long an hospital along si chilang ponlo. Bonta ke miang thega videla jog Guwahatian kache ponji aphan DMCH refer pipon lo. Sita Keso deda tuma khiadat ka videt theklong si hem ansi chewan thurong lo. Lasi non ke Guwahati ansi kache langdamji ke aphialam lo. Wheelchair kache namji aphan anta ajakong kavisi jo parni kaning rikaning lapen loksi ajor ni paper nang bom. Lasi Keso deda hem tu matum pen Local MAC Pabitra Rongpi aphan lapen CEM Dr Tuliram Ronghang aphan kerap chohang pon. Lason si karbiang longang kangki doa tumaning kimeik pen sita isi hini acerab dun jia tumanki laso abeng account along lapen contact number along le humri ignon. Account number 314429638110. IFS code SBIN 0009403. Phone number 7896851364. Dolamara Range East Division keparlo bagori Subbit Forest Office along staff kadure. Nipai truck arua chiklo Lakha truck Duar Baguri Constituency keparlo bagori Subbit Forest Office along staff kadure puthak pherangke tum kahumri damhut James Kram Sapen staff kadure puthak pherangke theinolam theinang chepaklangdun. Tangte alang litum alam thele arjupon iksina. Nilimen ke James Tamsa, nililadak bangke dalam mararen sandar baguri sabit lo. Sedang itu kaduri media ke bitupen ke bang media bitung kan kata meling kelo, ni bitung kan kakum ripen aja. Pasti alam thi bangke lah lo, nang itu media thengno sampai cetan lo. Nang itu tak me kaduri dak thek long lo, bordara along national level 37 nang adung masih office ke dulu. Si nilitum aku su adong we bangke doan same nilitum ke ini klaim jike dami bangke ranks kado we pen instruction ban nilitum ta klaim dun bom lo lapen sia kisung mangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kabi lapen kaduri apu thak bangke nilitum kisung sabsu tambi nilitum punang bom lo song si nilitum ranks same hiloving dak pen kachelangji tu bangke ke bangji ke jamji same hiloving nilitik ah Lahai kisung dan lawan itu kan tu kami sampai apora long, nang pakai pali konsi ini mungkin. Nah, Stabang tu anu tu. Nim tu Stabang ke bang ini bet. Kemarin tu tapi ini dia jadi. News Desk report the leading site news.